Florentino. Hola amigo de YouTube, soy Juliana. ¡Guau! ¡Florentino Ameguino! No, hermano. Me llamo yo. Entonces, ¿quién es Florentino? El chico nuevo es una bestia. ¿Crees que esté pensando en acabar? Peor, tiene la mirada Kubrick. Debe estar pensando en la forma más sanguinaria de acabar. Un saludo a mi mamá, para mi papá, yo los quiero mucho. ¡Pero, verdad!